Aki na Tokio, e Komité Olímpiko Internashonal tin su Asamblea General. Esei ta e reunion di tur e miembronan di IOC, anto esei yama e session. Dus un session ta un asamblea. Anto durante 2 dia nos tin diferente tópiko ku ta wòrdu tratá. Entre otro, e elekshonnan kuminsá tuma lugá. Por ehèmpel, nos a eligí kuater IOC member nobo, tres hende muhé, un hende hòmber. Nos a reeligí algun miembro, dus diferente elekshon ta tuma lugá, plus diferente otro tópiko. Anto, un di e elekshon ku a tuma lugá tabata pa visepresidente i dos miembro di executive board. Anto, m'a pone mi mes kandidato pa e funshon di visepresidente i awe nos tin e elekshon ei. Anto, finalmente e resultado tabata positivo, dus ku m'a wòrdu eligí. 72 voto na fabor i 7 voto kontra. Dus ta hopi bon, bon resultado. Den IOC tin un presidente i kuater visepresidente. Anto, visepresidentenan tin visepresidente promé, segundo, tersero, kuarto. Anto, kada aña nan ta move un puesto. Dus e un ku awor ku nan ta number 1, mester retirá. Anto, ora a bin un vakatura, anto esei ta un ku ami a wòrdu eligí den dje. Ja, e ta un funshon importante, lógikamente, ta pa 4 aña. Despues di 4 aña ei, bo pone bo mes reeligibel pa 4 aña mas. Anto, despues bo tin ku stòp komo visepresidente. Dus awor bo tin ku warda 2 aña. Anto, despues bo mag di pone bo mes kandidato atrobe. Dus no ta mas ku dos término aaneensluiten. Dus pegá riba otro. Anto, e ora ei, ja, esei a tuma lugá awe, dus tabata un momento hopi spesial, hopi, ja, bunita, mi no por bisa otro, ta hopi, hopi nice. I mi ta spera ku, en berdat, bon, di loke mi ta wak na mensahe, ku te hasta na Hulanda el a wòrdu pasá na televishon, NOS, nos a kaba di hasi un otro entrevista ku NOS televisie, dus esei tambe pasa mas lat i ja, tin hopi interes tambe pafó di Aruba, dus otro pais tambe ta yamando, ta mandando mensahe. Dus ta hayando hopi atenshon den mundu di deporte por general, pero tambe den mundu en general. Mi tin 4 aña aktualmente komo miembro di komité ehekutivo, dus executive board. Anto, esei ta un executive board ta konsistí di presidente, e kuater visepresidente i 10 miembro, dus 15 hende en total. Anto, esei ta e direktiva prinsipal di Komité Olímpiko Internashonal. Dus einan hopi di desishon ta wòrdu tumá, maneho ta wòrdu prepará, ja, desishon stratégiko ta wòrdu tumá, desishon importante pa Komité Olímpiko Internashonal. Anto, esei lo sigui, awor den funshon nobo, naturalmente, mi ta suponé ku mi lo haya sierto tareanan spesífiko. Esei awe, lógikamente, nos no a papia over di ainda, pero esei lo bin den próksimo reunion, mi ta kere i lo tin kombersashon ku presidente tambe pa diskutí esei. Dus e ta, no tin echt, laga bisa, e persona prinsipal di IOC ta e presidente, e ta esun ku ta representá e organisashon, ku ta tuma desishon mas riba un base diario, pasobra nos no ta biba na Suisa, e si, nos ta gewoon, en prinsipio nos ta voluntario, ku ta hasi trabou aki, anto danki Dios ku tin un staff di un kasi 600 hende trahando na Suisa, dus den e edifisio prinsipal, Olympic House. Anto nan ta esunnan ku ta traha riba un base diario. Dus nos no ta hende ku ta traha full time den e trabou aki. Presidente si, presidente ta biba na Suisa, ta traha na Suisa, i e kuater visepresidentenan tampoko no ta biba einan. Dus nos ta dependé hopi di input di administrashon, dus di staff, anto e ora huntu nos ta tuma desishon. Dus e ta un tipo di bon, trabou hopi importante IOC. Na Aruba, hende no sa esei muchu bon segun mi, pero ta na nivel mundial e organisashon deportivo mas prestigioso, mas respetá, e ta e doño di Weganan Olímpiko, e ta doño di renchinan Olímpiko, dus Yen di cos ta depende di e organisacion aki. Nan pone asina, si, e ta algo hopi grandi y di berdad e ta duna hopi atencion na Aruba, pasobra tur hende sa cu Nicole ta di Aruba, dus esey ta, no tin duda riba dje, e ta haya hopi atencion e hecho ey. Anto awe, ora cu mi a gradici pa e resultado, m'a splica nan cu si bo lo a puntra mi un par di aña pasa, si ami lo a kere cu un dia lo mi ta vicepresidente di IOC, lo mi bisa, lo mi no a kere den esey, lo mi kere cu ta un soño cu no por bira realidad. Y awor cu el a bira realidad, pasobra hendenan ta, esey mas bunita cu hecho cu mi ta bin for di un isla chikito, cu realmente, laga nos ta franco, na nivel mundial, nos no a logra mucho cos ainda den deporte, nos no ta campeon olimpico ainda, nos no a gana ningun medaya olimpico ainda, y esey por lo pronto lo no sucede tampoco, pasobra ta un nivel super, super halto. Pero asina mes, nan ta haya asina cu un dirigente di Aruba, den caso aki, si por ta un IOC member y si por ta un vice president. Dus esey ta un logro grandi riba su mes. Y e no ta algo cu mi ta busca, sigur cu no, pero ta algo cu bo ta crece den dje, Marco, bo ta crece y bo ta keda, osea, sabi cu un organisacion caminda cu bo tin cu traha duro, bo tin cu keda upgrade bo mes, keda asina cos nobo, keda percura pa bo ta na altura di loke cu ta tuma luga den e mundo di deporte. Di cierto manera, e manera diplomacia, e manera, bisa politica di deporte na nivel mundial, y ta algo cu m'a haci henter mi bida, mi tin 5 aña awor cu nan nombra como miembro di IOC. Dus awor bo ta crece den e funcion ey y bo ta haya oportunidad y ami sa semper ora cu un porta habri pa bo, wak bo drenta den pasobra e oportunidad cu bo haya, bo tin cu haci uso di nan y asina ey bo ta keda crece. Y esey ta loke cu un comerciante di Aruba, bon conoci asina ami semper, para keto, ta mescos cu bay atras. Bo tin cu bay dilanti, bo tin cu keda desaroya y progresa y esey mi ta purba di hasi, den tur loke cu mi ta hasi.